¿Aprietas los dientes por la noche? ¿Te levantas por la mañana con dolor en los músculos de la cara, cabeza, cuello o espalda? Quizás estés apretando y no lo sabes. A esto se le llama bruxismo y conlleva una serie de consecuencias como el desgaste de los dientes, dolor mandibular o dental, alteraciones en la articulación temporomandibular, encías, dolor de cabeza y también, muy frecuentemente, fracturas en los dientes. Te esperamos en Clínica CED para diagnosticarte y ayudarte a superar este problema.